Jotono video katalo lam sokphio hinkhe chwng tini nailainai omo wngkha BA ni 6th semester ni major paper wngkha 13 eba 13 phaidi hinkhe chwng o syllabus o tamo tamo tong obono o video ni bisingtwi swrai swrai khe nailainai tamo tamo rok porina nangnai swrungna nangnai omorok no chwng o video ni bisingtwi nailainai. Phaidi hinkhe kwbang kok sayawi video ni bising thanglaimanini no chao eba syllabus no nailaimano chao. Syllabus ni puilani paper ni mung chwng nai naharnai paper ni mung wngkha literary types mane chwng obono buji mankha literary wngkha kaisa suijak ni types mane to bedek suijak ni bedek. O literary nongkhorka obo kaisa tamsanai literature wngkha kaisa kogrubai chwng sai mano kogrubai no chwng dal ni khe khagui mano obo wngkha khokni kogrubai kaisa tei kaisa wngkha suijak kogrubai hinkhe chwng oro tamo mankha hinkhe suijak kogrubai hinkhe suijak kogrubai ni bisingo tamo tamo tong obosi chwng nailaina nangnai hinkhe o syllabus bo omono rijak tongo je suijak kogrubai ni bisingo tamo tamo khopjak hinkhe omonotwi no swrungnamo nangnai. Phaidi hinkhe chwng first unit o thangmano puila unit o manui mano literary terms and theory concept origin types hinkhe je suijakmani oboni theory hindi concept je bini dharana tei origin types bini bedek amtwi rok no twi no suijakmani je suijak to chwng saimano tam tam suijak tong jemon romdi koglop kothoma bwsa amtwi hai kwbangma novels hindi kothoma yung amtwi hai kwbangma no suijak tongo obono twi no bahai khe suijak obo suijakna thangkha hinkhe bini raida tamo amtwi rok no twi no tei oboni bedek nangkukmani wngkha bedek amtwi rok no twi no o first unit ni bisingtwi chwng ma porilainai. Phaidi hinkhe unit 2 ni bwkhak unit 2 o chwng nugui mano literary forms of poetry definition origin nature of poetry types hinkhe chwng oro tamo unit 2 o literary mane to kaisa bo suijak je tamsanai koglop suijakmani bini raida no twi no unit 2 o ma porinai tei tamsaka oro definition to chwng sana thangkhe songha chini kok bai sana thangkhe obo mane koglop tamo oboni kifilmung marinai tamtwi hai origin nature mane to bini koglopni tongkhor bo amtwi hai types bini bedek koglopni bedek bahai khe suina nang omorok no twi no unit 2 ni ma porilainai amtwi hai ta. Omo haino chwng unit 3 o thangpinai unit 3 o tongphio literary forms of drama obo same amtwi no je suijak drama kaisa to chwng chini kok bai sana thangkhe thungnukni origin and development elements types amtwi hai jemon thungnuk no bahai khe kuchugo tisanai bahai khe pirnai tei thungnuk mwsana thangkhe tamo tamo manui nang elements mane to manui khunui je chwng thungnuk jodi mwsana thangkha hinkhe kwbangma manui khunui nango manui kwrwi hinkhe thungnuk bo mwsai maya richum nango oro music nangphio tamjaknai manui nango amtwi hai kwbangma nango hinkhe o nangma rok no tamo tamo nang obono chwng sukrubui naiwi cherui khalui ma porilainai ma silainai o unit 3 ni bwkhak ta je oro sajakmani hinkhe amjongmung o amtwi khai phano phaimano je thungnuk mwsana thangkha hinkhe tamo tamo manui rok nangkuk suidi hinkha hinkhe je nangmani manui rok no chwng sui marinai ta. Obo haino teibo tongo types hinkhe thungnukni to kwbangma raida tongo thungnuk mwsana thangkhe nwng haino mwsakhe bo gothok gya hinkhe obono gothok rwgui mwsana nango tei thungnuk mwsana thangkhe bahai khe mwsana nang obo kaisa phwrwngui swrwngui ma naharo ta. Omo haino thungnukni types suina thangkhe bo amtwi khai suina nang omorok no twi no unit 3 ni main topic. Omo haino unit 4 o tongphio fiction elements and narrative techniques types hinkhe chwng oro nugui mano fiction wngkha kaisa uansukmung tei elements wngkha taisino sajak manui khunui omo haino teibo tongo narrative wngkha kothoma hinkhe techniques
te types dong ta de bedek inki ching unit 4 o ma porilanai oro ching je short story kothoma bwsa te tongo novels ba novela abo wngkha novels wngkha kaisa kothomayung hingke kothomayung bai kothoma bwsani je suina thangka hingke bini bedek te tamo tamo manui rok nang omono tui no unit 4 ni porijaknai osukto kwrak haike ma tongya klai haike no ma tongo je bini bedek bupra omo hairok no tui no unit 4 ni ma pornai ta tambai tamo hingke short stories bai novels ni eba kothoma bwsa bai kothomayung ni omono tui no unit 4 ni chang ma porilainai o 6 semester ni paper 30 no hingke kha khlaio jotono buji mankhana hinui mung sasuk rok bujiya ongoi tongkha hingke khao mithimung tongkha hingke comment khlai sadi te bo paper ni nangoi tong ano comment khlai sana bagui tapokdi te norok saimana ang amjongmung swkang ke no norok no suggestion bo roi rwo hingke oboni bagui je kwtal nai tongnai rok hingke subscribe khai tonidi tamni hingke suggestion manna bagui jotono paithago hambai video no paiyasak logiwi naiwi tongma bagui te malai phinai te waisa kwtal video o.